Wel, dwi wedi cyrraedd ardal brysur iawn yn y ffair rwan. Ardal teganau'r plant mawr. Dwi wedi cael tractors fy hunan, ond dwi wedi ffindio super fan o tractors. Ffion Davies o Rydiar Gia, ti'n o reit? Eisiau mai. Iawn, diolch yn fawr i ti. Wyt ti'n dy seithfed neb yn un siŵr yn ganol y Beiriannau mawr yma? Wel, yn gwybod un o dau beth yma ti'n ymwneud lle, ond... Wel, achos dyna dy waith di, contractio wyt ti? Ie, na fe, gweithio i contractor lleol i fi o gytre. A gweithio gyda... Beth yw blaen ni fan hyn? Tor y bethau seilage o bethau yn ystod y he? Ie, yn y haf ni'n neud seilage, gwair, belo, lot o bethau wahanol, really, ond iwso machines, y crôn, y front mowers, fel sydd â ni fan hyn. Maen nhw'n edrych yn lot mwy o bethau. Dwi'n byw Machynlleth ar y mynyddoedd, a mae'r Beiriannau dipyn llai. Fysa chi di arfer ar ei mawr, mae gennych chi geiriau mawr fflat lawr ochr chi, does? Wel, sa'n gwybod beth i fflat, ond maen nhw digon fawr o dyn. Ni'n lwcus nawr, mae'r machinery newydd, maen nhw yn fawr, ond ti'n gallu adapto nhw wedyn i cael ei ffito mewn i llefydd fach wedyn. Ac efo'r tywyd yn ni'n gael yng Nghymru, mae angen machines mawr i gael gorffen yn sydyn, does? Os eisiau mewn a bo mewn a mas. Os, definitely. Ers faint ti wedi bod yn contractio te? Fi wedi bod yn contracto, oh my gosh, 7-8 mlynedd nawr, rhywbeth fel la. Ond ei gysdi'r diddordeb i fi mewn i'r busnes yma, achos mae'n job tymhorol neu sa waith rownd y flwyddyn? Mae fe yn tymhorol iawn. Trwy'r haf, mae fe'n flat out yn ni fan hyn. Dechreuais i off, yn gweithio gyda livestock a pethau fel la, cyn mewn i contracto. Ond wedyn, ar ôl dechrau contracto wedyn, mynd o fan hyn i Zeeland newydd. So, ti'n cadw mynd trwy'r flwyddyn, wedyn ti'n brysur trwy'r flwyddyn. Teithio i chwilio am y gwaith. A na fe, casio cadw mynd. Ie, hollol. A dwi'n gweld tractor fan hyn wan, y ffent yma. I fi, pan o'n i cael posters tractor ar y wal ystalwm, ffent oedd y dudalen ganol, y double page poster. Mae hon yn machine a hanner. Mae'n beautiful. Mae'n tractor ffantastig. Fi'n lwcus iawn. Hwn yw'r, dim yr exact tractor hyn, ond un o'r ein i fi'n dreifo i ble fi'n gweithio. Maen nhw'n absolutely ffantastig. Mae'r technology newydd, mae gyda rhain y Gen 7s, maen nhw'n lyflu tu fewn. Mae popeth i chi gweithio off y sgrin neu'r joystick. Mae'n swnio'n gymleth i fi, dweud y gwir. Mae eisiau gradd i felly dreifio tractor dyddi yma? Mae eisiau i cael edrych mewn a dysgu fel i dreifo un. Ar ôl ti dod yn gyfarod ag mae fe'n easy, mae fe'n ffantastig. Mae fel reidio beic ar ôl arfer. Ti ddim yn gwneud i beth angofio wedyn. Be fysa gwerth rhywbeth o le'n tractor y maint yma wan? Ti'n edrych ar 100,000 falle? Definitely. Definitely. Yn rwydd am tractor hyn a am tractor seis hyn, maen nhw'n eitha fach nawr, really. Mae ffent top of the market, definitely. Mae angen pres. Sa chi eisiau mynd fewn i gontractio wan, so ti'n cychwyn busnes dy hun o gontractio. Mae eisiau poced a lot o bres. Dwfwn y diawl. Ydy o'n y cynlluniau i gychwyn busnes contractio dy hunan, neu ti'n hapus yn dreifio tractors rhywun arall? Fi'n digon hapus dreifio tractors rhywun arall, fi'n parco lan diwedd y dydd am yn gytre. Ie, hollol. Be sy'n nesaf ar y gwaith, Lwan? Be di'r contract nesaf sy'n gen ti? Ar y funud amser hyn y flwyddyn, bydd ni'n symud lot o gwair gwellt gyda'r loris, ni'n rhedeg loris hefyd. A lot o gwaith slurry os mae'r tywydd yn bodlon i ni'n heide. Just bethau fel la, really. Tywydd Cymraeg, mae'n awkward i contractors yn dyddio. Dyw e ddim yn ideal o gwbl, mae'n galed iawn. Ffion, diolch yn fawr ti am y sgwrs. Dim problem, diolch yn fawr. A poblwch ar y siopa. Oh gosh, diolch.